Silokompé darbla nolum ekta bostungko léngkanyé. Katpula arík inamko. Ajjoko itung first time émna. Loss bak émna ngolu ajjoko testing na katung, katok. Sé bojék imara baru, 10 din man hoise neki. Sé bulu. Odok, insé nolum léngkanyé na. Sé okkai kidakbong. Sé 16-17 din man hoise. Puliyé ajjoko lendubong katok. Sé bulu. Sé, sé. Sé, édé puliyé, édé puliyé. Sémpé puli pulen bomdak. Kapé, tapor aru ipénam maji édém process dém léngkandung. Lédép baru kabegyéku, lédép ngo bonaiyéku do appíngém léngkanyéku, kapé tapor aru gam idon, kapé mane kapé kapé okkai gela, mane sémpé idokun, édém ngo léngkanyéku. Matung, testing na matung. Katok. Sé ikabong okkaiko. Sé gai gaiko pulen dubong. Sé. Sé okkai ki dubo apa. 18-20 din man hoise neki sé inam sé. Sé bulu. Bala pulen yanga. Eke okkai apa omana okkai tungai. Kintu akédé sémpé pulen namanam pildung akédé. Sai pulen dubong. Aru okko sé talang kasa asin. Sé. Sé kato. Sémpé pulen bomdang ne. Sémpé. Mane ngolu ayap process dém kintu ma inam process dém. Émpidaggom baru. Okkai dung baru. Puliyé sadung. Aru sé sin. Sé bulu sin. Odok sé pulen dubong, puliyé kaek dubo. Kato. Sémpé para. Sémbulum silo ajjoko okka side poye mane, ake arungém amin piparang na, pulennan jitu neki bulu puli pulennan okkai dém arungém pili piparak. Édé akédé mane pulen nama lampé polythene arang badung. Ampil ajjo ajjoko gayak lubi poye. Lédépé odokké kapé bonai dak jédém nolum léngkanyéku, siro sémong léngkan po pobong. Mane lédépé parts dokké kapé kapé ipadan édé appídém details mane bingabiyéku nolum. Langka.